Моаршал да шуга, хьамсара мехкахой, эфире я тха аргӀанара «Дагадовла» яха программа. Ер дӀахьоргья оаха Тирканаькъан Аьсети Адами. Моаршал да шуга, мехкахой. Тахан оаха дувца лаьрхӀа дош да, вайна массанена Ӏоткъаш да, тахан оаха из хьалха дувцаш дац, вай наькъаш тӀара хатараш. ХӀана аьлча, Даьла денна вайна хьахозаш дола сурт вайна чӀоагӀа бохам боаккхаш да. Цкъа дийца, шозза дийцад аьнна дита йиш йолаш дац, цудухьа оаха хьабийхаб вай мехкахой. Дагадоалаш дӀахьоргба-кх оаха ер болх. ХӀанз вай дӀадоладале, цхьан сюжета хьожаргда вай. Эггара дукхагӀа нах дӀа-хьа ухаш моттиг я «Кавказ» оала федеральни трасса. Эзараш сов машен тӀехьайоал цун хӀара дийнахьа. «Тойота Камри» водитель сихваларах хьанийсденнад иштта унзара хатар. Аьшкан гув хиннача «Соляриса» чувагӀа водитель дийна висар йоккха тамаш я. Сов чӀоагӀа тӀатеха уллув кизигаш, наӀараш тхов тӀабихьаб цун. Ца эккхаш йисай газовый баллон. Низам бусалба наха лораде деза. Из наькъа тӀа хила дезаш дола низам лора ца деш, из машен ӀотӀахайна цо зулам даьчул тӀехьагӀа, из бехктокхаме хургва, Далла а хоаттаргда цунга, дӀа дунен чухь а цхьа бехктокхам Ӏаьдала оагӀорахьара хургва из. Из шиннахьара бехктокхам, бехк саго лорабе безаш ба, Далла хьалхашка бар эггара чӀоагӀа бола бехк ба, Далла шийна бехк баккхар къематдийнахьа, шийга дӀадаьнна дола зуламах, саг вер хилда из, сага чов ер хилда из, цунах бехктокхаме хургва из, Далла хоаттаргда цунга. Дийшача саго белгалдир-кх вайна уж хатараш мел дукха да, царех хьадоалаш дола зулам, из Дала вайга хоаттаргдолаш хилар, из маьждигашка, радиошка, нах вӀашагӀ мел кхийттача метте вай дувцаш, хьоадеш хаттар да из. ТӀаккха оаш бехк ца боаккхе, ГИБДД болхлочунга дӀадоладергда вай. ХӀанз ер шу чакхдала гарга ма дий, ши бутт ха йисаяц. Машенаш вӀашагӀкхеташ, наха зулам доалаш, саг кхалхар нийслуш, саг лозавар нийслуш, статистика фу йоах цу хьакъехьа? Временно исполняющий обязанности заместителя начальника управления ГАИ подполковник полиции Тамбиев Ахьмад яхаш. Тахан вай наькъа тӀа латташ дола хьал, укх шера, укх 10 бетта 130 хатар нийсденнад вай машенаш вӀашагӀтеха из деш. 130 хатара 45 саг лелаеш, 210 саг лозавер хилар. Цхьаккха лаьттача хатарашка хьежача, укх шера кӀезига долаш да вай, дале а, деце а, тахан латташ дукха нах ба, 45 саг яр цхьа, 44 цӀа да-кх из дийха. Фусаме да дӀаваьнна, воша дӀаваьнна, воӀ ваьнна, иштта моттигаш. Цхьаккха 173 ДТП хилар вай, 173. 50 саг лелаеш, 300 саг лозавеш. ТӀаккха укх шера дикка кӀезига лозабаьраш ба вай, ялх саг вайнараш кӀезига болаш. Тахан цу наькъа тӀа латташ дола хьал, из хӀама хургдоацаш. Тахан да вай боккха никъ Ӏоболаш ба, из «Фат Кавказ» яхаш бола никъ. Тахан реконструкци еш цунах, из никъ тоабе аьнна. Из никъ хьашербе, цу тӀа дукха ДТПш цу тӀа хулар вай. Нах лозабеш, машенаш сиха лехкаш моттиг яр из. Цу тӀа гӀолла да из тоабе аьнна этта. Укх шера хӀанз, укх 10 бетта яьй цу тӀа 30 авари цу наькъа тӀа. 16 саг лелаеш. Дагара тоабеш латташ хьашербе вайна. Ну, тӀехьа ӀотӀайоагӀаш йола машен, хьалйодаш машен шел дӀа-хьа къоастаяь юкъе, разделительная полоса оал цох, юкъе бетонный заградительный хӀамаш Ӏооттаяь, дӀа-хьа бийкъачул тӀехьа четырёхполосный хьабеш ба цо, йиъ машен дӀа-хьа яха йиш хургйолаш. Из хьабеча, дуккха хӀама вай мехкара из хатар юха дӀадолаш. ЦаӀ из да, шоллагӀдар бахьан дукхагӀдар деррига а водителашкара хьадоагӀаш да бахьан. Машен сиха лелаяр да. Эггара керттера латтар мах машен сиха лелаяр да. ШоллагӀдар шийна ца йоагӀача скоростца вагӀаре, цу тӀара юха араваьле, встречный полоса тӀа вулар да. Вай встречный полоса укх шера 34 авари яьй. 16 саг лелаеш. Дукха нах ба уж, цхьа вид мара яц из, выезд на встречную. Превышение скорости, е 28 авари, тӀаккха кхычар иштта, машен наезд на препятствие оал, е наезд на пешехода, да, гӀаш воагӀаш вола сага тӀатохар, ворхӀ саг вувш, из моттиг хиннай иштта. ХӀанз укх с 1-го числа 36 авари яьй, ну, царех нах лозабеш яр пхи авари. Цу пхеннех кхоъ цу трасса тӀа яьй. Боккхийча наькъа. Боккхийча наькъа. Селхан цхьан дийнахьа яьй кхоъ, шиъ боккхийча трасса тӀа, цаӀ вешта еш. ЦаӀ 2-го числа я. КӀезига аравоалаш вола саг. Яхьъя гаьна тӀа яьй машен цхьанне. ЦаӀ ваха вац, да, Магаский перекос, цу бетона хьалъетта латташ ва, цу пена тӀа. Нийса Ӏовужа ва из, пхьора яьккха, пена дӀатохал. Е ара мишта лелайой е машен, со кхетац укх наха цхьацца хӀама. Мишта хила, ну, сахавар да-кх бахьан. Керте бахьан. Цхьа хӀама, йоах, телефон тӀа хьажий, отлежка доацу, отлежка даьча тӀа ваха вай. Машен ловзий кхаьчача, юха соцам мог ма йий из. Из да. ТӀаккха, Ахьмад, дукхагӀча даькъе уж хатараш хулача моттигашка машен лехкаш багӀараш кагий нах ба е хана чу кхаьча нах ба? Сел кагий ба ала дац, 40 шерга кхаьчаш ба. 50 тӀа кхаьчараш ба. 35, 37, 38, ши ДТП я вай укх шера хинна, ши шу стаж мара йоацаш вола водитель вий, иштта багӀаш яр уж. До 2 лет стаж йолаш вола водитель яр уж, ши ДТП я, а вешта бераш, вал праваш йоацаш бераш тӀадагӀаш я, ялх ДТП я. Вал лелац уж. А кӀезига дӀамаьрша ваьнначул тӀехьагӀа уже пхи шу, ялх шу уже стаж йолаш вола саг дукха ца мочар ю. 23 шу, 28 шу, 31 шера баьнначар. Тахан вай дӀанаькъа даьлча, сона дукха чӀоагӀа откъам хулаш да из постоянно. ТӀатуллаш хоза беттиг хул, Ӏохийца моттиг хул суннате аьле. Ай тахан вайна важиб долаш ма дий из наькъа тӀа латташ дола из, оттадаь латташ дола низам лорадар. Из а лора ца деш, а нарушить деш хилча, из нагахьа санна цунгара зулам хьадоалаш хилча, хьарам долаш да яхаш, йишаш наха хьайоаккх. Из хӀана лорадац вай? АлхьамдулиллахӀ, дика болх ба суннат лорадеш. Ну, кхы деза дар лораде вай. Наьха са лорадар чӀоагӀа дий из? Дийша нах а, цхьа шиъ ве, сайна вайна чӀоагӀа оттаданза цунна из. Оз дикка дийша саг ва, красный светофор дехьа ваьнна дӀаводаш. А дехьа ваьнна, юха соцаваь, бехк баьккха из чу. Я кӀезига сахавар со. Сахавале, 10 секунд, 20 секунд. Цхьа минот ха яц. Вай лора еза. Аз фу аргда, е да зӀамагӀа ва, беро фу аргда, дӀабӀарахьежа. Де, деш хилча, сона мегаргда-кх ер де. ХӀанз Ӏаьдала болхлочо, дийшача наха даиман белгал ма даьдий вайна, эзделца хила везар, наьха са лораде дезаш хилар, наьха сий, бохам лорабе безаш хилар. Вай кагий нах дукха долча даькъе эздел долаш ба, гӀулакх долаш ба, яхь, денал долаш ба, хӀаьта цу машенаца, цу машен тӀа тхайшача, сабар ца тоалда, е сатем ца тоалда, цу дӀатӀахайшача, цу эзделацара хийра боаллаш моттигаш хул-кх вай. ХӀанз шуга хаьттача, малагӀа бахьан да из? Экспортировать со средней чулки. Правила нарушений де, уж молодой кагий нах ба-кх уж дукха де. Сабар хилар де. Депутат городского совета города Малгобек Коригов Бембулат Къаршечен ва. Тахан хӀанз вай дувцаш дола сабар яхаш дола хӀама, сабар доацаш дукха ба вайна. Сабар яхаш дола дош чӀоагӀа дош ма дий из. Хьалхара денз боккхий нах болаш, вай дайша, дийшача наха сабар хилар, сабар хилар чӀоагӀа хӀама да яхаш. Сабар хила беза кагий бараш, боккхий бараш, ара мел волар, наькъа ара волга ховш ший. Машен яхаш йола хӀама чӀоагӀа ответственный хӀама я из. ДагӀийна дӀаводаш вола саг чӀоагӀа уйла е веза из водача хана. Тахан вай кагий нах бале, боккхий нах бале, вот, лелаш ма дий вай, дерригаш бӀарга ма гой вайна из. Дистанци соблюдать дац. Машенаш сиха хехка, чакхъяьккхаргбарий со аьнна. Эккхаргва, эккхаргвацар Дала мара хац. Моттиг хьай хоржа, законо яхача беса хьо дӀаводе, нийса хургда хьона. Дала дер ца дича чакхдаргда-м, но хӀаьта законо яхар деш дӀаваха веза саг. Тахан дукха хӀамаш, авареш, хӀамаш ма йий вайна. Право на жизнь, я Конституции Российской Федерации закреплённый статья я из. ТӀаккха из лорае еза массане, шофераш лорае еза, Ӏаьдало лораде деза, массане лораде деза. Тахан наькъаш дагара вай республике чӀоагӀа тоадеш латт. ХӀанз арахьа, гонахьа, дукха арахьа даьлел со, дукха дайна со, вайцига чӀоагӀа тоадеш латт наькъаш, городаш бӀарга ма гой вайна, положительный моменташ дукха ма йий вайна. ТӀаккха Ӏаьдала болхлоша дӀахьажа беза нахага. Тахан наькъаш да вай ямочный ремонт е еза яхаш дукха. Уж ший хана хьажа веза. На местах чиновникаш ма бий вай, да, назначенный нах ба Ӏаьдало. ДӀаоттабаь шоай болх, шоай тӀайла обязанносташ йолаш. Цар е моттигаш мониторить е еза постоянно. Главы муниципальных образований, поселковых, городов, районов. ХӀана аьлча, уж хьежа беза цу гӀулакхага. Тахан Магасера озара паччахьагара доагӀаргда аьнна, кхы лакхера Ахьмад доагӀаргда аьнна, царга хьежа веза, самостоятельно хила веза цу муш вопросашта. Харцахьа баха Ӏоехка ядаш, даже бордюраш я вай. Лежачий полицейскаш хӀанз Ахьмада хоадаьча беса. Лежачий полицейский стандарт отвечать деш яц совершенно. Уж хоза аккуратно Ӏоехка, Ӏоехкар малув хац. Из Ӏоехкаш вола саг хьатӀавена, цхьа хьаким вале, цхьа вола волаш, определённая высота йолаш, ширина йолаш, наькъа машенаш йолаш, наькъа лелхача хана. ТӀаккха уж моттигаш дукха я вай республике. ДоагӀа мишта лелахь вайна ма хой бошта. Авареш, тахан Ахьмада подтвердить да, мел дукха авареш хул вай нах лазабеш. Харцахьа баха лелаш да доагӀа. ДӀахийца лелаш да бесхозный. ТӀехьа улла вац, саг вац, улица дӀалохкаш дац. Наьха бешамаш, картамаш, кхаж дохадеш лелаш я. Царга хьажа беза. ХӀана аьлча, а это всё мичара доагӀаш да, на местах чиновникаш ба из де дезар. Мониторить дезар. Тахан сообщение хьона на телефон хьаяйта аьнна ЧС я вайна. Из цу тӀа далац из. ЧС хилча дежурный машенаш кхыяраш араяха еза наькъашта. Араяха дӀаотта еза. Хотя из мо дола моттиг хилча айса встречаться даьд аз. Телефон тӀа митинге буквально 10-15 минут яле, МЧС-ера нах хьатӀаухаш, цу гӀулакха. Чётко болх бу цар. Ну, дежурить деш латта езаш хила езаш я-кх уж. А вай массане барт а болаш, хӀамаш хьалеладой, ДТП-шка кӀезига хургья, статистика мишта я, дӀа ма аьлар ишта, со се хьалха МВД болх баь ва, дукха ответственный волаш, дукха ийгӀав со цу мо йолча моттигашка. Страшный авареш чӀоагӀа хул вайна. ТӀаккха массанена саг Ӏохове, Ӏаьдал дӀадамча тӀехье. Цудухьа нах шоаш лорабала беза. Баркал хилда. Баркал. ХӀанз вай къамаьл дӀахо хьож, юха а вай мехкахошка ладувгӀаргда-кх вай. Вайцига арахьа дукха лийнав со, Питере, Иркутске дукха ваьха ва, цига лийнав ва. Вайцига, мисал, правила соблюдаться деш моттиг яц. Взаимоуважение водителаш хуларе кхы хӀама деза. Поворотник сага дӀачуверзац вайгахьа саг. Из согича, мала эхь да хов, сумача хов. Из чӀоагӀа дехар дар са правила соблюдать дар. Шортига лелар. Ший ла лезаш беза, дӀаялаш дика яц машен. Шортига дӀаялаш, авари хургьяц, лоралургва. Вай мехкара унзара сурт дар-кх вайна хӀанз хьадайнар. Дукха дийцад вай из, хӀаьта а дигаш эттадеш сурт да из, хӀана аьлча, хӀанз вай Ӏаьдала болхлочо хьааьлар, вай зӀамигача къаман 44 саг дӀавалар доккха, боккха эшам ба из, боккха бала ба из, 40-гӀа чубодаш бац из бала, из вай массане юкъара бала ба, хӀана аьлча дерригаш довзаш да вай, гаргара нах да вай, бойла дус вай бераш, ноаной дигаш дувхаду вай, истий бут вай. Маца кхетаргдолаш да хьогӀ вай, фуд хьогӀ из, сов сиха хиннад хьогӀ вай, цу машена дӀатӀахайча хӀанз адам белгал ма дарра, дола хӀама дицлу-кх вайна. Кхоанен маца уйла ергйолаш да хьогӀ вай, фу аргдар вай. Вай кхетам болх ца тоъаргда хьогӀ из цӀагӀа ара вай бе дешаш дагӀача метташка. Фу аргдар Ӏа, хьайна хетар ала цу хьакъехьа вай мехкахошка? Председатель общественного совета города Сунжи. Делахь, тахан вай наькъаш латташ дола хьалга хьежача, вайна тӀом безац. Цу вӀашагӀкхеташ йола машинаш, пешеходаш тӀаетташ йола машинаш, из безответственный, цу наькъа долча хӀамо дӀадоаккхаш латт къам. Цхьа саг гӀалгӀашта валар доккха хӀама да. Человеческом море гӀалгӀай тӀадам ба. Цхьа репродуктивни саг велча, вӀаши дӀаделлача 100 саг товргвац цунах хьавала везаш хинна. ТӀаккха хала мехка бой из, дезал хала мехка бой из нах, хьа фусаме ийрча нах ба-кх шоаш беза-беза. Правила нарушать йиш яц, хӀана аьлча наха зе хургдоацаш, наха пайда хургболаш Ӏооттаяь правилаш я уж, цу бусалба Ӏалам саго хьайоах вай хьажача сюжет. Мегадаь дац шоана из зулам, зе хьадоалаш дале, из цун боарам бохабе, из цун бокъо йохае мегадаь дац шоана. Нельзя этого делать. Шо бусалба нах да яхаш, наькъа арадаьнна дале, из правила нарушать йиш йолаш дац шо. ХӀана аьлча зе-зулам хьадоал цунна, а бусалба сага дезац шийгара зе-зулам хьадалар, эздийча сага дезац шийгара зе-зулам хьадалар. ХӀана аьлча зе-зулам хьадаьлча нахах доал-кх из, далац. Цу шийна доал, наха доал. Тахан сона фу хет аьлча, духхьал дехьа дийца бокъонцеи боарамцеи нийслургдолаш хӀама дац, наькъа долаш да хӀама. Эхь-эздел деза, аьннача тайпара из цӀагӀа дехьа дийца, из кхетам дӀателаш нах хила беза. ЦӀагӀара аравоалаш ва дезалхо вий, цун кхетам долаш. ЦӀен-да аравоалаш вале, сесаго ала деза, бокъонца наькъа лоралела, хьайна наха зе-зулам хургдоацаш, хахкала аз машен. Цо хьадагдаьккхача, хьакерадаьккхача, цунна накъадаргда из. Ший дезалхочунга ала деза, дас оале, нанас оале, бокъонца хьайна наха зе-зулам хургдоацаш, лалла аз машен из. ХӀана аьлча дукха адам довзаш латт вай. ТӀом баьннараш санна дийна, адам долаш латт вай, доккха хӀама дац, а 10 шера мел саг венав, 20 шера мел саг венав. Масса доккха хӀама дий. И ГАИ-с нийсдергдац, и цхьа хӀама нийсдергдац. ГАИ-с ший болх хьабе беза, Ӏаьдало ший болх хьабе беза. Но ший шоаш нах кхетаде, цунна зе-зулам хьалхо дож хургдац. Когда-то Ереване цхьан хана дий, цхьа светофор яр йоах, цхьа авари яр йоах. Армянаш дий шоай гӀулакх, шоай эздел хьалха даьккха, цхьа авари ца еш дий, скорость превышать ца еш, дӀахьокхар йоах цар машин. Цхьа авари йоацаш, светофор йоацаш. Ай нах дий дийци, ле сона ма вац дий дийци, иззал нах боабеш, иззал нах хӀалакбеш. Из педаль дий дийци, тупи лак санна дий дийци, опасно хӀама я из педаль, газовый педаль, тупи лак санна. ӀотаӀе мегаргдац, эггара бехке латташ, эггара керте латташ ба бехкаш превышение скорости юкъе, да, тӀаккха скорость лакха ца хилча, удар хилча, летальный исход хургьяц. Но цхьабола нах дий дийци, хьаькъал да йийца санна, саготам бац, е шоашта, е наха. Машен Ӏотувшийта йиш йолаш нах бац. Зе-зулам шоашка дӀадаргдолга ховш, баьнна нах санна машенаш кхесташ, хехкаш хул-кх уж нах. Деррига къам орцагӀа даьнна. ГАИ-на, Ӏаьдала массане гӀо а деш, фусамаш гӀо а деш дий дийци, хӀама дӀанийсдеш, цхьа хӀама оттадаьнна хет сона, но духхьал бокъонца цхьа хӀама нийслургдац. Эхь-эздел гӀо де деза бокъонца. Эхь-эздел бокъонца гӀо дой, тӀаккха хӀама нийсдала мег. Дала юхатохалда из мо дий дийци, вай мохк Дала дий дийци, барт цхьа болба вай, цун духьал отта дий дийци. Баркал, Ладора. Баркал. Баркал. ХӀанз аьннача тайпара, вайцига лаьрхӀа Ӏобилла никъ ба Кури-Юрта. Наха зуламе хургвоацаш. Цига хьалбаха шоаш ловча тайпара скоростта из машен дӀалала тигац, берригаш нах лелача метте, из никъ шийна духьал Ӏобиллаш санна, зуламаш леладеш, юкъ-юкъе саг хул. Цхьан саго, шин саго, 1000 сага, 100 сага, 10 сага зулам хьадоал. Цунах хатар хьахул. ХӀанз уж наькъаш, из зуламаш дӀадаргдолаш ба никъ. Цу лазарна тохаш йола молха, хӀанз шуга хаьттача, мишта я, малагӀа я из, мишта лаха еза? МалагӀа къовсам дикагӀа хургбар хьох цунца? Председатель общественного совета города Назрань Костоев Мухьмад ва со, Эльбердий Ахьмада воӀ. Е фу дергдар яхаш долча хӀаман ши дош ала воаллар со. Хьаде-м дукха хӀамаш даьр да, Ӏаьдало де да, вай вожа де да, укхаза наха аьннача беса, цу экрана тӀа хьааьннача беса дукха хӀамаш да, наха хьа мел дувцаш дола хӀама дукхагӀдар хьаде да, да доагӀаш, дича пайда баб болаш хӀамаш да укхаза хьо мел даьр. Бала юкъара хьанаб укхаза вай гуллургдацар, иззал нах гуллургдацар вай, из бала юкъара бецаре. ТӀаккха со цхьа-ши дош ала воал цу федеральни трасса гӀулакха. ХӀанз-м цхьа Даьла дикаца тоабала мегаш ба из, каста аттагӀа лелар хургда вай. Ну, тахан а бовш латташ ба-кх цига бовш бола нах. Тахан вай, из вай дийца долаш дола низам лора ца дой, тӀаккха Ӏаьдало де дезаш дола хӀама цига хьа ца дой, кхы а бовргба вай. Из никъ хьабаь балалехь. Дукха университета юхе гӀолла да, цу трасса уллаш йола университети, техникуми, больници я. Дукха нах латташ моттиг я из, участники дорожного движения яхаш бола нах боацаш, просто нах тӀалатташ моттиг я из, дукха бахаш моттигаш я, нах бахаш гонахьа. Цига 60 километров ограничение я. Цига ограничить яь яц возможность обгона. Обгон е йиш йолаш моттиг я из. Из моттиг я, дукха ха яр из дӀакъовла езаш для, во-первых, ограничение не более 40 километров я. 60 километров йолча, почти 80 километров лала йиш йолаш я машен. Бокъон цу низамал дехьа ца воалаш. ТӀаккха ограничение по обгону сагота йоагӀаш моттиг яр из университети, из техникуми йолаш йола моттигаш. Сагота езаш. Из хӀама дӀа ца кхачар, бӀарг дӀа ца кхачарах со цецваьннав. Наьха санна, во моттиг я из. Цул совгӀа цхьа кӀезига дӀадехьа ваьлча, из 60 километров я латташ хьаст ба, нах Ӏобувл, сувц, обгон разрешён. Цига бокъо я, обгон е бокъо я, 60 километров совгӀа дӀаваха бокъо я. Ограничение 60 километров яле. ЧӀоагӀа цхьа хӀаман, Ахьмад, хьажа везар хьо. Хьо хӀанз керда болхло ва, хӀанзалца мел хинна долаш дола хӀама даса даьннад, дӀадаьннад уж хӀамаш, тахан хьа кара ма дий, цхьацца бокъо оттае, хувца цхьацца хӀама. ХӀанз аз яхаш дола хӀама, сай юрта из долаш да, дукха цу моттигашка авареш хиннад яхаш хӀама да. Дахача шере, цул хьалхарча шере цу университета юхе цхьа экипаж Ӏооттаяьяр. Цар баь болаш бола болх, кхы да вела болх ма бацар цар, хӀаьта цар уж цига хиларах гӀулакх хулар цига. Машенаш кӀезигагӀа кхестайора, машенаш харцахьа баӀа дӀаувттаяцар. Йоккха стоянка я цу университета хьалхашка хьаяь. Цу стоянке цхьа машен яц. Цигача наькъаца дӀай-хьай оттае, из аварийни ситуаци создавать деш латташ я уж моттигаш. ЧӀоагӀа сона халахеташ цхьа хӀама аргдар аз. Маьждиге ух вай. ХӀара маьждиге пӀаьраска дийнахьа дӀа а дахе, цу юхе гӀолла да машенаш дӀай-хьай оттае моттиг я вай. Центральни маьждиг дола моттиг я, цхьа хоза моттиг я-кх из. Къаьстта хоза моттиг я из. Йоккха аллея я, дӀайийгӀа гаьнаш я. Цу аллея тӀа хьалтӀаяккхе машенаш, дӀаоттаю. Цига юкъ-юкъе хьажача, ер из харцахьа долга, к ответственности привлечь делга чӀоагӀа доагӀаш дар. ХӀанз тхо долча администраце иштта из дӀакхаьчача-м, цхьан тайпара профилактически гӀулакх леладергдар оаха царца. Ну, из тхога кхоачаш хӀама дац, тхоца дукха къамаьл дергдац цу наха. Из мо хӀама деш бола нах эхь-бехк долаш нах бац, е царех бац, эхь дац, е бехк бац царех. Царна таӀазар даьдар. Иштта хет сона. Баркал. Даьла раьза хилва. Программа оаха кийчъеш, иштта къамаьл хилар тха цу хьакъе, цхьаццанахьа уж машенаш Ӏооттае моттигаш я йоах, маьждиге е цхьацца йола Ӏаьдала болхлой фусамашка е. Ам бакъда бӀарчча йоккха юрташ я йоах, уж остановкаш, машенаш сувце моттигаш йоацаш, тӀаккха «Газель» лехкаш багӀачарна бехк хул йоах, наькъа тӀа, улица тӀа социйча. Соце кхы моттиг ца хилча, хьачуховш баьча наха цхьаннахьа соце ма езий из яхаш бар из дош шоай программе хьоахаде, кхы цхьа тамашийна оамал я-кх вай, бехк хӀана ба ца ховш, цхьа чӀоагӀа гӀож да-кх вай, сардара тӀера да вай, доагӀача, ца доагӀача. Малав хьогӀ цига бехке вар, Ахьмад? Карабулаке аьннадар со, Карабулак сайна ца йовзаш хилара дагадоагӀац, да? Тахан вай латташ бола юртдай ба яхаш ба, кхы ба, ераш ба, да, кадастровая палата, из участкаш дӀа а телаш, из зданеш хьалъяйташ цу тӀа. Хьаяьй Академия здоровья яхаш, йоккха здани, больница наӀарга. Больница йоаллаш а хьаяьй из, цхьаькха. Кхо машен Ӏооттае стоянка йоацаш, четырёхэтажный здани хьалъяь Ӏооттаяь, мичахьа езаш я машенаш? Из хьаеча хана ба вай хьакимаш, мичахьа хьежаш, мишта лазаш я разрешенеш, да? ГАИ юкъе яхийтац цар цу юкъе. Согласовать дац из ГАИ-ца из. Уже ГАИ да юкъе дӀаяьккхай цунна, согласование юкъе ца йохийташ. Хатар хинначул тӀехьагӀа дагадоагӀа шо. До, машен Ӏооттае моттиг йоацача хана дагадоагӀа вайна. Из автовокзал йолча цу светофора тӀа, ЖД вокзал волча Ӏочувержача справа нийсса духьала хьатӀаяьй тикаш. Перекрёстка тӀа я из, перекрёстка. Из разрешать хьа а деш, из хьаелтаций вай из тикаш. Остановка иштта Ӏотиот, остановка тика хьаю, йоккха тика хьаю вай остановка. Кхо саг дӀакӀалвала остановка хилац, машен, цхьа машен юхасоцал моттиг хилац вайна цига. ТӀаккха яхая машенаш тикачура совцараш совц, ГАИ йоахалургьяц, хӀара остановке ГАИ отталургьяц вайна. ХӀара перекрёстке, красный светофор чакх мел волча метте ГАИ отталургьяц вайна. Тахан знак доацаш хилча, сразу ГАИ бехке хул вай. ГАИ яц, автодор я цига. Муниципальное образование же, на балансе которого состоит этот участок дороги. Город яле город я, район яле район я, юрт яле юрт я, иштта ши-ши Доал долаш, моттиг жеш участкаш. Тахан из хургдар, хӀанз а важ ма яха. Ӏоувтташ я машен. Ну, тох цунна штраф хьаяздеш хилча, за неправильную остановку, стоянки 500 рублей штраф язду цунна, 250 рублей оплатить дича воал из. Из машен Ӏоотта, из Ӏовахав цунна юхе, из машен лораеш латт, ах сахьат даккха дезаш хул, сахьат даккха дезаш хул. Цхьа саг лоравеш, хьо латташ, ди доадеш латтарг мича экипаж Ӏооттаяь цунна юхе. Кхы бола болх ма бий дӀабахьа. Дукха болх ма бий хьавеш латташ. Йоккха шахьар я-кх Назрань, еций? 100 тысяч населени йолаш йоккха шахьар я из. ДӀалаьрхӀаш. 16 саг ва цига ГАИ. ТӀаккха отпуска вар дӀаваьлча, больничный вар дӀаваьлча, наряда сутка хинна чубахараш дӀабаьлча, юхевца виъ-пхи саг ва цига. Сутка болх бе виъ-пхи саг. Виъ-пхи сага цу йоккхача шахьара доаллал дий. Массанахьа кхоачашбий уж? Кхоачашбац. ХӀаране вай массане, нагахьа санна хьайна бӀаргадайна дале, хӀанз Ӏомавалаш да, знак доацача моттиге бӀаргагу хьона. Кхыйола моттиг цхьа нарушени я. 02 телефон дӀатӀа, иштта нарушени я укхаза. Еза ГАИ номер я, аз укх эфире хьакхайка ю из. 55-07-15 яхаш номер я ГАИ. Дежурный част телефон дӀа ма тӀехьа, иштта я светофор болх беш яц укхаза яхаш. Цар дӀаязду, из журнал долаш да цига, запись еш, журнал. Дорнадзор вахийта веза, дорнадзор, технадзор вахийта веза, технадзор инспектор хьатӀа ма венге, сразу цунга передать де сообщени. Да, вот, из моттиг обследовать дайта, нагахьа санна ӀодоагӀийта деза, знак ӀодоагӀийта, болх беш яц светофор, йоах, дорслужбе дӀатӀа, цар болх орца баьхе, цунах контроль дер цу светофораш, дорслужбе. Йоах, уж орца баьхе, уж хьатӀайайта, вай ший вар юкъе волаш, вай из деш ца хуле, цхьан ГАИ-н из мотт йоалларгьяц вайна. Амма тӀа яхача тайпара, машен Ӏооттае белгалъяь моттиг ца хилча, цхьаннахьа Ӏооттае еза из машен, оаш гӀод тохар, из шоай болх ма бий. Оаш шин-кхаь шера оаха дувцаш латт из, правительстве а тӀа оаха. Евкуров волча хана Евкуровга яздаьд, хӀанз хьатӀавенача Калиматовга яздаьд оаха каьхаташ, уж даже платный штрафстоянкаш. Машен хьаяьккхача, цхьаннахьа яхьа езий тха из? Тхоай коа чуйига Ӏооттаяьча, тхона бехк ма хулий цох. Оттае бокъо яц тха из, тхоай коа чуйига. ДӀайига Ӏооттаяь, ший штрафстоянка дӀайига, уж создать е, уж Малгобеке создать е, Сунже создать е, Назране, Карабулаке, цхьацца стоянкаш ший платный хьайича, эвакуатор машенаш йолаш шоай. Цар машенашца Ӏочуйига Ӏооттае. Цунах за перевозку эвакуатора доагӀар цу бехк, цунах бехк беш. Машен Ӏокхессачоа. Штрафстоянке латтара, сутка латте, кхаь сутка латте, цунах латтар цо ший оплата еш. Из деш хиларе, шозлагӀа дӀадоацаш хӀамаш да уж. Государства пайдане да из вай. Республика пайда чубоалаш, из еррига налог шийна дӀачуйодаш, иштта пайда болаш хьаде йиш йолаш дар. ТӀаккха цхьаькха цаӀ да-кх хӀанз дешаца хоттаденна, аз белгал ма дарра, цхьацца бола нах шоай наӀарга «Газель» яле, автобус яле социйча чӀоагӀа раьза боацаш хул, тха наӀарга хӀана соцаю яхаш. Соцае кхы моттиг ца хилча, тӀаккха фу да цу моча нахага, нийсбий уж? Из наӀарга цар яц, из картал чухьнахьа дар мара цар дац. Арахьара дар из Ӏаьдала лаьтта да. Машен юхасоцаш йолаш я, машен хьатӀакхувш. Уж болх, дӀа а баха, наьха наӀарга тӀа лела цу цӀагӀа багӀараш арабаьнна машенца. Юхасоц уж, дӀачу а ухаш, хьа а ухаш. Наьха наӀарга ма лелае вай, ший вар. ИлцагӀа вола дӀахьале, тӀаккха из харцахьа къамаьл да. Са наӀарга машен хьасоцаю яхар. МоллагӀчо дой аз дича да из ирча къамаьл. ДӀахозаш хургба-кх уж, Ахьмад. Баркал, Даьла раьза хилва. ХӀанз къамаьл деш, цхьаькха цхьан сюжет кхоачашде. Кагий нах арабаьлча, машенаш дӀаэле даьш, дий хьона, моттиг а нийслу, вешта хул, дий хьона, праваш йоацаш, дукха ба, праваш йоацаш ма бий уж. Ца баьгӀаш баӀа бар-кх, ца баьгӀача. Машен. Хьай дезал бий хьа? Делахь бакъ, са воӀ ма ва, бакъдар аьлча, машен тӀа вагӀаш ва, праваш йолаш ва. Цун праваш хилац, бакъдар аьлча, машен хайта вац аз. Хара ший праваш дий, ший хьахилалца, дий хьона, хайта вац. Тахан дукха халахетар хул цу хӀамах хилча, дай белха, ноаной белха, йижарий белха, вежарий белха. Тахан да-нана доацаш уж мичаб, шоай дезал доаладар деза аз, эггара чӀоагӀа, эггара хьалха цу молодёжь. Сенна водаш ва, малагӀча гӀулакха водаш ва из. ХӀанз вайна хьадайнар, вай дош укх чу хьоахадаьдар, Ахьмад, Ӏа белгалдаьдар, вайна халахете цхьацца болча даьша, ноаноша шоай из дезал сов хьамсара хилар бахьан долаш, ханал хьалха машен ийце, цхьаккха бокъо йоацаш цу машен тӀа ӀотӀаховшаду. Уж бераш да-кх уж, вешта аьлча. ТӀаккха цар хӀама хьадаьчул тӀехьагӀа из хатар хьанийсделча оал, сона хайнадацар, ца ховш нийсделар ер. Малав хьогӀ цу деша бехке? Бокъо йий хьогӀ вай? Шоашта зе дац уж, наха, шоашта дӀаболхаш болча наха чӀоагӀа зе хул, къаьстта бераш машен лехкаш дагӀаш хилча. Цхьа чоалхане моттиг нийса ма яллинге хьай, из лерттӀа дӀашаьрдаланза дола бер кхерадале, унзара даьле, ваха-вахе кхача ца везача кхоач из тӀаккха. Массанега кхоачаш ба-кх из бала. Цу хьакъехьа фу аргдар, фу аргдар вай цу даьшка, ноаношка, бокъо йий вай иштта наьха вахар хедаде? Председатель общественного совета города Карабулак Зурбик Мухьаммад, Чахкиев ИбрахӀим ва со. Цу нахага, даьшка, даьношка ала безам ба са, вай вожна цу массанена хӀама бехке. Праваш йийце, ларт машен йийце, саг аравалийта йиш яц. Доал де деза. Цу мудар хьашт хьада, мудар хьашт децаш. КъинтӀера валла, иштта хьахиннад аьнна, дуллу вай. ДӀахо из харцахьа да, из массанена дӀаха деза. Тахан хӀанз хьоада-кх оаш Карабулаке из таможня юххе остановка. 20 метр дӀадехьа ца боагӀаш, нах дӀаотт. Цу угле, прям светофор юххе газель саца езаш хул. Хьаяь остановка цига 20 метр дӀадехьа ваьлча. Уж нах дӀадехьа болт цига. Безам боагӀе, ца боагӀе, берригаш нах цига латташ хул цу таможни угле. ТӀаккха хьайоагӀа машина аварийный ситуаци соблюдать ду цар. ТӀаккха во хӀама да из. КӀезига вай дерригаш сомхаларе бакъахьа да цу ситуаци. Е ГАИ-с, совместно молодёжный совет, общественный совет, День народной дружины арадувл тхо городе Карабулаке болх бе. 10 сага юкъе хьавоагӀа водитель, пешеходная дорога, ялх саг соцац, саг принципиально со тхоаш дӀаийха, дӀадолхаш, хьадолхаш, ГАИ бӀарахьежаш. Ялх саг, зӀамига вар, воккха вар, уйла ювц, дӀатӀахьокх машен. ТӀаккха ГАИ-н явно цунна штраф тоха бокъо ма йий цу гӀулакха. КӀезига дерригаш сомхала деза-кх вай цу гӀулакха. Дала барт цхьа болба вай, Дала аьттув боаккхалба вай цу гӀулакха. Амирханова Лейла, председатель регионального отделения Всероссийского движения «Матери России». Деррига дуне кхайкарал дул тахан тема я вай передачи. Цхьацца болча наха дувцача къамаьла геттара раьза я со, цхьацца болча наха дувцача къамаьла са сай мнени йолаш саг я со, кхийна кхо воӀ ва са. Тахан вай къамаьл дувц аьнна, бӀаьхийчар кхоккха я хӀара сага машен. Къечар тахан ворда мехагӀа ма йий машенаш, 100 тума, 500 тума. Лелае ховчоа дика хӀама я машен. Балха ухачоа дика я, балха воацачоа таксех машен хахке, чида кепиг да из, дезал лелабе хӀама да из. Но тахан федеральни трасса тӀа авареш я йоах. Арахьа бовш латт вай кагий нах, шишша кхоккха, гӀайтта леллараш, мичахьа кхача гӀерташ ба мича хов сона. Вай тахан иттаза аьннад аьнна, эздел хила деза, эхь хила деза, сайна хеташ дар яхаш. Цох хӀама хургдац, дукха дийцад вай. Вай иттаза дӀаяхаш хилча, се дукха наькъах лелаш я, кӀаьнкаца машен тӀа ягӀаш хилча, хов сона сай воӀаз яхаш яр. ХӀанз ер КамАЗ хьалхашка хьаэттар хьона, хӀанз ер шин сахьата дӀаергьяц хьона, хӀанз текхаш ваха везаш вий со укхунна тӀехьа. Аз оалаш дар да сай воӀага. Ши воӀ геттара дика лел са, цаӀ цхьа сихо лел са. Со ял кийчъенна яц, со кашамашка йодаш яц. Хьай дезал тӀа а хоабе хоахкаргья машен. Со ягӀача хана лерттӀа хахка. ТӀаккха цкъа, шозза, кхозза аьлча, юхавоал из. Дукха хӀаман, да, вай ГАИ представителас дувцачоа раьза я со. Но цхьацца долча хӀаман цо йоах, ГАИ-с цхьаккха хӀама дергдац, цхьанне дергдац йоах цо. Дергда дер. Лозаве больнице Ӏочувигаш лорашкара хӀана дех вай? Декрете бараш а, кхыбараш а, вай деррига дуне орц даккха гӀерт, вай саг ца могаш хилча. Вай лорашкара хьадех из, вай учителашкара дех из. Тахан сайна хеташ дар йоах аз. Тахан разделительная полоса оттача дика да, встречная полоса тӀа дӀатӀабувргбац нах. Праваш йоацар вар вай дӀахийцача. Меннар вай дӀахийцача. Дика опыт я, Карабулаказа яхаш хилча. ГАИ-за тахан обращаться дой, тахан укхаза багӀараш общественникаш активни нах ба. Кагий нах дукха хьежац телевизорах, вай иттаза яхе, вай цӀагӀа дӀадувцар ма. Вай мукъа дац тахан вай дезалга къамаьл дувца. ДӀадувце, дӀаэца доацаш дукха ба, вай иттаза оале, берригаш дезал, са бараш во болаш, шун бараш дика болаш дац. Я наоборот. Сона фу хет аьлча, ГАИ-на камера оттаяь аьнна. Прошли мы этот этап. Тхо хьадоагӀаш машен чу цхьанне 1500 рублей дӀаделча, цхьа хӀамилг аз укхаза дӀаоттайой, моллагӀа камера глушить ду йоах. Штрафаш йиттай. Уж моттигаш авареш яраш ховш я. Шоаш царна уллув баьхе общественникаш. Дукха активни общественникаш ба шоана республике. Хьакхайкача гӀадбаха хьабоагӀаргболаш. Кхалнах ба, маӀа нах ба, уж авареш йолча метташка только ГАИ, только ГАИ, уж сеца бой, хӀама хургдац. Адамий коа ма йоагӀал из ворта. Вай фуннагӀа оале, даьй таронаш йолаш бой, даьй бараш бий, уж хьалха баьле, цар довнаш сиха дӀадоах. Фактически саг вийнаш вола саг чувола везаш ма вий, но хӀаьта футтарен вийна вац, иштта хиннад из. Даьла къинар шу даьлча, саг вийнаш вола саг дикагӀа йола машина тӀа а хай, дӀа ма волалу. Аз бакъдар аьлча, ийя яц сайга къонгашта машинаш. ДарегӀа йолча машина тӀа хайнаб, шоаш боккха хинначул тӀехьагӀа, Даьла йоккха ма йий со, цу переходни наькъа дехьа яла ма яхьац со. ГӀайтта боагӀа вай машинаш. Шо хьайистхуле, с движения Матери России, в любое время тхо кийча да шоана, шунца рейд дулда шоана. Эггара хьалха лоравала везар из ва, ший машина тӀатхайна вагӀаш из. Даже хьадехьа воалаш пешехода тӀа тӀагӀой, ший ӀотӀавоагӀаш хана. ДӀахо хьажа-хьажа, наькъа тӀа из бер дале, зӀамагӀа бераш обычно хьона дагадоацача хана наькъа дӀадехьа дот. Цу мо метте шийна гаьнара бӀаргадайча машина кӀезига лаьгӀа яр, цу бера бӀарг тӀера ца боаккхаш. Цо фу ду хьожаш, лаьгӀа я кӀезига лаьгӀа венначул тӀехьагӀа, из хьавозаш хуле, юха соца кхоаварг волаш беш ший боарамца, из хьавоагӀаш хилча, тахан уж хатараш хургдацар вай. Тахан камераш Ӏоехка яхаш, гармошкаш ехка вай яхаш, да, лежачий полицейский оал, искусственный неровность оал цунах, наькъа дӀаехкаш. Из дезац вайна. Из кхы ца доалаш, доагӀа, ца доагӀа Ӏоехкаш латташ я уж. ХӀана аьлча, моллагӀа улица дӀатӀаваьлча цахьа лоал вай машин. КӀезига асфальт Ӏобилла хьатӀаваьлча, цу толма машин эхка, коара бер арадаьд дийца на уйла ца еш. Уж хӀамаш вай тахан лорадой. ХӀара цӀагӀа дас праваш йоацаш вола ший дезалхочунга машин дӀа ца теле. Дуккха моттигаш нийсъеле, без права волаш укх шера нийсъеннай вай. Авареш еш бераш. ТӀадагӀаш бераш тӀаккха да, дӀа а этте, оаха ӀотӀавийхача тӀехьа. Сога ца хоатташ вахав из машин. Цунга ца хоатташ ма чӀоагӀа яй из машин. ӀотӀаховш, Даьла денна цо ӀотӀаховшаш хехкан даьр бу, ам яй машин. 13, 12 даьнна бер цхьан дийнахьа Ӏохайна, просто дӀатӀахайна дӀалалац машин. ТӀой-Юрта ши саг лозавеш бер авари йир Зовр-наьна кӀаьнк. 13 даьнна кӀаьнк ваха ва из, цӀагӀара машин араяьккха. Цхьаькханахьа Карабулаке йир, цхьаькханахьа йир, уже пхи-ялх тӀехьа цхьан шин бетта. Иштта хатараш нийсденнад вай. Берашка машинаш дӀателаш. ЧӀоагӀа дехар да са из дӀа ца телар. Из дӀаялара цу даьна йоагӀа таӀазар. 30 бӀаь тума штраф тох цунна за передачу управления. ТӀаккха дина даг мел воаца саг тӀа гӀайт болалу. Таро яц. Яле еце, ший доагӀаш дола таӀазар дӀахьоргда цар. ТӀаккха хӀанз уж камераш оттаяра, камераш хӀанз вай дукха хӀанз авари хилар цу ФАД Кавказ реконструкци йолча мел лаьтташ Ӏомаяьха яхай вай камераш. ХӀанз дехьа Малгобек тӀа оттаяьй, кхыча Сунжи, Карабулак, дехьа по районам раскидать деш, более авареш дукха хул аьнна, вайна мел хетача метте. Анализ хьаэш санна. Ну, тахан хӀанз из камераш цу тӀа ца латтара, сахалалар, аралелхараш, дукха моттигаш из бахьан долаш нийсъенна, нах боабер нийсденнад цу ФАД Кавказа тӀа. Дийнахьа дале, бийсанна дар сай ма хул. ТӀехкараш вай дӀатоха ма тоха аьлча, ай, сай цӀагӀа веца со, город юкъе санна тохаяр оал. Кхерамза лоравеш тӀехкар да-кх вай дӀадетташ. Вай дукха лоза мел баьнна нах а, дукха байнараш, уж дӀа ца тохар бахьан долаш да. Авари мел яь, авари лобовой кизга кортош йитта ба. Вай Ӏаш мел вугаш вола саг больнице лораву, хӀанз оцу валаре цу лораву хьадар. Цун оттаеш йола диагноз: сотрясение головного мозга, закрытая черепно-мозговая травма. Ӏа унахо Ӏаш вугаш, эггара хьалха Ӏооттаеш йола диагноз из. Ахьмад, хӀанз къамаьл деш хана Ӏа белгал ма дарра, зулам хьахинначул тӀехьагӀа таӀазар ду оаха, гӀо тоха аьнна тайп-тайпара уж моттигаш нийслу, уж цу тайпара балхаш оаш дӀадеш, хьадеш хилар шеко яц аьнна хет сона. ТӀаккха из таӀазар вай хьадеш хилча, гӀалгӀай да-кх вай, къайле яц-кх, дукхача гаргара нах орцагӀбаьхе, цхьацца шоайдар оттаде хьож. ТӀаккха иштта гӀо тохаш оамал йий хьогӀ вай гӀалгӀай хӀанз, тайп-тайпара наькъашка дӀаоттаяь уж видеофиксатораш аьле оал-кх, жама йий, из ахча хьадехар, хьагулдер малав цу хьакъе болх беш бараш, приставаш бий вай? Гирнаькъан Мухарбик, Молдгири ва со, начальник отдела организации исполнительного производства Федеральной службы судебных приставов по Республике Ингушетия. Тахан вай ювцаш латташ йола тема, тхо юстара хила йиш йолаш дац, тхо юкъе да тхо баллацани. Укх наькъа тӀа вай леладеш дар, укх наькъа тӀа оттадаь латташ дола низам вай лора ца дер, из низам лора ца деш тӀехьа Ӏаьдала болхлочо тохаш дола гӀод да. Из гӀод техачул тӀехьа, из гӀод да, цунгара низа ахча хьадоаккхаргдолаш, тхога хьадийта из каьхат кийчде. ХӀанз тха балхах хьакъехьа вай хьоадаьчул тӀехьа, тхога укх шера хьачудена 300 эзар совгӀа каьхат да тхога болх беш. Ахча хьадаккха аьнна, низа ахча, кхыдола боарамаш долаш моттиг. Цу 300 эзар совгӀа каьхатагӀа цу юкъе нийса кхетаделаш доагӀа шоана кредит, коммунальный платеж, дукха массайтта тайпара дакъаш да цу юкъе латташ дараш. 200 эзар совгӀа да цӀена наькъа тӀа теха гӀод. ТӀаккха вай из дӀатахкачул тӀехьа, товр вай массанеца аьлча тӀехьа, общественни деятельность вай массанеца бе безаш болх ма бий из. 200 эзар совгӀа вай зӀамига мехка из теха хинначул тӀехьа, укх чу вай мел вагӀаш вола саг, наькъа тӀа мел лелаш вола саг, харцача наькъа тӀа дӀатӀаваьнначул тӀехьа, из низам лора ца дергда. ТӀаккха сом хила деза вай, бакъдар дийцача, дерригаш а. 200 эзар совгӀа тхога из хьачудена каьхат хинначул тӀехьа, тхога из хьачудалалехь а цхьабола саг ма вий, ший хана гӀод дӀалуш ва, ца ховш нийсденна хул из моттиг. Из 200 эзар совгӀа из гӀод техачул тӀехьа, из 200 эзар совгӀа тхога из хьатӀакхачалехьа, Госавтоинспекце болхлоша а, тӀаккха тхога хьачудеча оаха наӀарга каьхат дохьийт. Госавтоинспекце болхлочо дохьийташ дола каьхата тӀа из правонарушени я сурт тӀехьа тӀалатташ карточка да цар хьадохьийташ дар, вай массанена дийна хургда из сурт. Хар машен лелайчо ца ховш нийсденна хургда ма дий. ЦӀагӀарчар воккхагӀчо ала деза-кх: хьавел, хьамсара Дала, воха юхьа, мича ва, сихвенна водар хьо. Со вацар ала вӀаштӀехьадолаш хулт из, хӀана аьлча, хӀанз тха балхах хьакъехьа оаха лаьцача тӀехьа цу 200 эзар совгӀа оаха низа хьадоаккхаш, кхоалагӀа дола дакъа ахча хьадоаккх оаха. Но цхьаькха цхьа хӀама доагӀа, из хьо ахча хьадеха вахача наӀарга, Ӏаьдала болхло, низа ахча хьадаккха хьо эттача тӀехьа, хьона оттадаь напагӀа баьча балха зарплата оал-кх вай, цул тӀехьа тхо из хьадаккха эттача тӀехьа берригаш безалуш хул, мишта доаккхаш да ер, мичара доагӀаш да ер, хьан из техад ер, мичара денад ер аьнна. Шоай хьалха нарушени ювцац. ТӀаккха дукхагӀа дола даькъ аьлча, мишта цхьа нарушени яь, шозза из низам дохадаь, кхозза низам дохадаь саг вий, из цо тхога хьакхачалехь, из шийна гӀод хьатеха момент шийна хайначул тӀехьа из ахча дӀадала хьож. ХӀана аьлча тӀехьа Ӏаьдало оттаяь бокъо ма йий цун, паргӀато я, ах дакъа мара дӀадала дезаш хул. Эрсий аьлча, да, аз аьлча, 800, 900, 600 правонарушени йолаш нах ба вай. Иштта дукхагӀбараш кхетаргболаш яхаш. ТӀаккха из цӀагӀа 800 письмо хьанӀаьрдеча, каьхат нӀаьрдеча, 100 каьхат хьанӀаьрдеча, дас, нанас, сесаго, воккхагӀа вола воша, цхьанне сомалу е мегаргья, хьавел, Дала, воха юхьа, мича водаш ва хьо аьнна. Са дехар дар вай нахага, бетта ца луш, саго сага кисагӀара шийна дехаш хӀама мичад. Из низам дохадаь дий? Из низам вай дохадаь хилча, аз массанеца нийса кхетар дехар, аз маӀа саг ва яхац, кхалсаг ва яхац, вӀаьхий ва, къона ва яхац аз. МоллагӀа из возраст долаш, из ший низам дохадаь дале, из ший низам дохаделла хинна вале, из дӀадала деза. Цох шийна Ӏатталла гӀод дӀадала деза цу саго. Аз лургдац яхе, аз лургдац яхар чакхдаргдац, бакъдар дийцача, хӀана аьлча, тхо а тхоай напагӀа, зарплата хьаийдеш дагӀаш ма дий, оаха а тхоай болх дӀахьу. ДӀалургдоацаш вола саг, шийга яхар дергдоацаш вола саг, харцачунна добровольный срок яхаш хилва оаха пхи ди. Из пхи ди дӀадаьнначул тӀехьа, хӀанз, да, наькъа тӀа теркал яхаргья оаш, хӀара республике укх бетта тӀехьа, Дала мукъалехь, хургйолаш я тхо Госавтоинспекци, налогови, тхо цхьаккха чам болаш рейдаш дӀахьош латташ. Оаха машина аресташ ергья, машина е цицан кхыйола йолча имущество аресташ ергья. 1000, 35000 совцан сом ахча вӀашагӀкхете, Россе паччахьалкхен дӀааравала йиш йоацаш гӀод ӀотӀатохаргда. Тахан из гӀод ӀотӀадетташ латташ да. Машен дӀахехкаш, праваш хьайоахаргья хьога аьнначул тӀехьа, эгӀаз болх вай кегий нах тхогара йоахаргьяц оал аз, наха дӀакхетадар дехар аз. Оаха хьайоахаргьяц. Временное ограничение яхаш хӀама я. Оаха из временное ограничение постановлени хьаяь ГАИ дӀалургья. ГАИ сотрудник ва из, ара из саг соцаваьча тӀехьа, цунгара из хьайоаккхе ца йоахе, ГАИ Ӏаьдала болхлочун ховргда из саг временно лишённый волга. ДӀахо Ӏаьдала болхлочо ший болх бе ба цунга, из праваш йоацилга наькъа тӀа леларг хургва из. Машенца дӀахо дӀаваха йиш хургьяц цун. Е болх оаха дӀахьош латт, хӀара дийнахьа хьанийслуш латташ хаттараш да ераш укх наькъа тӀа. Сом хила деза-кх вай дерригаш наькъа тӀа. ВоккхагӀвар хила веза, зӀамагӀвар хила веза. Тхьовра вай укх чу хьадар, дукхагӀа зӀамагӀчар йоах, е боккхагӀчар йоах правонарушени. Хьо из анализ е эттача тӀехьа, воккхагӀа, зӀамагӀа ала йиш йолаш вац цига. 200 эзар совгӀа вай дӀатахкачул тӀехьа, каждый водитель вий, хӀара саг наькъа тӀа дӀатӀавоалаш вар, кӀира цхьаъ даь, бетта цхьаъ даь, из низам дохадеш ва. Сом хила деза-кх вай, Дала дикадар долда вайна. Амин. Хьажал, Из 200 эзар совгӀа каьхат аьлар-кх. Бехк боацаш те, е гӀалат ваьнна те, е ГАИ болхлой, е оаш цу тайпара моттиг хуле, шо долча хьатӀабаьхка, из тахка цхьа хӀаман баьхка нах хуле. Тхо долча хьатӀаболаш я. 200 эзар совгӀа каьхат, тхьовра вай ма аллара, камера фотофиксации яхаш теха да уж. Бехк боацаш дац цу юкъе. Камера йоацаш, вешта инспекторо теха хуле, иштта теха дин каьхат. Инспекторо теха каьхатацара гӀулакх мишта хой хьона, тха цига из хьашт доагӀац, ши бутт баьлча мара. Эггара хьалхара шин бетта цун бокъо я, добровольно оал цох, ший дӀадала йиш йолаш ва из, приставашка низа из хьадаккха аьнна хьашт дале. Но из хьакхачалехь, из гӀод хьатехачул тӀехьагӀа, сага правонарушитель лоархӀ вай цох, из гӀод харцо яьча сага 10 ди хало, цу 10 дийнахьа из обжаловать де йиш йолаш ва, обжаловать яхар фуд, цу госавтоинспекце дӀатӀаваха каьхат язде йиш йолаш ва из, е хӀама аз даь дацар, о моттиге со хӀана вацар аьнна. Из цо хӀама даь деце, камерашка хьожаш ба, кхыдола хӀама тохкаргда болхлоша. Из цо хӀама даь деце, из гӀод цунна тӀера дӀадоаккх. Нагахьа санна цо шийна Ӏаьдала бокъо оттаяь, 10 денаргчул из ваьнна вале, дӀахо цунна из гӀод Ӏотоха, из гӀод из дӀатакха дезаш ва. Баркал. Баркал. ТаӀзараш дукха долга, зуламаш дукха долга, хӀанз цхьа белгал ма дарий вайна, нагахьа санна из аьттув хилча, дийша хилча, укх тайпара цхьа хӀама юкъе доаладергдар аз. ХӀанз таӀзар деча хана цхьацца моттигаш хул-кх общественни балхаш аьле, юкъара балхаш дайташ. Цу тайпара моттиге саг лозаваь вий цо, заӀапхо ваь вий цо, больнице кхаьчийта вий цо, из лозабаьраш цу больнице дӀакхувлаш, из лелавайташ, цун, цо узаш дола Ӏазап, цунга йолаш йола хало ма яр цун ховргдолаш, Ӏаьдала оагӀорахьа низамца из деце да бокъо яц, бакъда вай боккхагӀчар шоайла дагабаьнна, юкъе доаладича фу дар хьо аьнна, цу дӀатӀакхаьчад вай гӀулакх, хӀана аьлча сага сий, сага вахар дукха хало йоацаш хоададоаккх вай из. Цу тайпара хӀама юкъе доаладича фу дар хьо аьле, хийла цо сайна дагадоах-кх из. Шоана фу хет цу хьакъе? ЗӀамига уйла ергьяцар хьо из, сиха машен лехкаш болча наха. Мел Ӏазап, мел хало да цу сага. Больнице цхьа-ши бийса яккха мара езац сурт цигара дар. Вай наькъашкара хьал довза вай доахке, больнице цхьа-ши ди даккха мара дезац. Шоана фу хет цу хьакъе? Со Евкурнаькъан Лида я, Общественная палата Ингушетии. Аз фу Даьла, больнице дӀачуваьлча хоалуш гуш да цу больнице доаллар. Тахан хӀара саго уйла йича, шийна тӀагӀолла наха балча мишта ба хьо аьле, уйла е саго. Тахан веза-везаш, хала хьакхеваь дезалхо вала-венна дӀаара вахар яхар. Тахан не только ший вар, укхаза наьха бараш дӀа ма бохьийтий цо. Цудухьа сога хаьттача, уж нах кӀалхарбовлийта йиш яц. Уж кӀалхар ма бовла хӀама, цудухьа дӀагаьна даьнна да хӀама. Тахан Ӏаьдала болхлоша а, массане нах орцагӀа болаш, из хӀама соцаде хьажа веза хӀара вар. Сога хаьттача, вай фуннагӀа дувце а хьона, вай бехке да. Тахан вай хӀама хьаиккха даьнначул тӀехьагӀа дӀа кегийча наха, къабаннараш, боккхий бараш дӀаюкъе бахийте, из хӀама дӀа ма даьллинге, шоллагӀча дийнахьа дицлу. Юха хьаотт из хӀама. Вайна тахан бӀаргагу хӀара сага бӀарга ма гой, йоагаь латташ машен, байна бадаш нах, цӀийнаш. Вай къаман цхьа саг яхар доккха хӀама да. Цудухьа хӀаране ха деза ший леладер фуд, ший мича кхача гӀерт. Тахан хала хӀама да вай къаман тӀаэттар. Вай къаманга доагӀаш, вай къаманга товш хӀама дац тахан вай дувцаш дола хӀамаш. Бусалба дина чу да оал. Вай бусалба дина чу вайшта дезаш дола хӀама хьаэцаш, ца дезар дӀа а тотташ, вай из хӀама хьалеладеш хилча пайдана дац. Цудухьа Даьла возалора, хала хӀама да вайна тӀаотташ латташ дола хӀама. Дала иман чу хьаькъалш доаладолда вай. ХӀара саго кхетаде деза ший водача наькъа хьона, ший сабаре из хуле, цу сабарца да аьнна хет сона хӀара, иман, сабар, ши хӀама чӀоагӀа эш аьнна хет сона вай къаман. Тахан адам да аьнна иман, дера из даларе, цунца сабар-м хургдар. Даьла раьза хилва. ХӀанз къамаьл дӀахо хьожаш юха вай мехкахошка ладувгӀаргда вай. Цу зӀамагӀа дӀавохийташ вале, фусам-дас яхача беса дий хьона лерг дӀа а гӀоргволаш, вай Ӏаламнаха хьа а ма йоахий, цу йоагӀача скоростах дӀа а ваха дий хьона, Ӏа зулам хьадой, цох валар хуле дий хьона, саг ший Ӏазапе хилар кхерам ба яхаш, боккхийча наха, Ӏаламнаха хьаяхаш латт. ТӀаккха цудухьа ше дӀавахача метте дий хьона, наьха хьашташ кхоачашде дий хьона деза, из делла долаш. ТӀаккха тахан дий хьона, цу доагӀача дешашца цхьа нускал чудахача машена тӀехьа машен оттаве Ӏа, уж дешаш иштта общественни метте дӀаала а том боацаш, цӀи яккха а том боацаш, дешаш царна из машен, дий хьона, тӀехьара моттиг хьалоац яхаш, из да. ТӀаккха эздел доацаш къамаьл да из вайнаха юкъе. Ала доагӀаш дац из. ТӀаккха машен цо сиха хехкар пайдана дац, дий хьона, наха цо зулам хьадича, шийна цо зулам хьадича, ше лозавича, тӀаккха кхалсага а цу хӀаман тӀехьа, дий хьона, зулам хьанийсделча бехке хет наха. ТӀаккха кхалсага бехк бац, маьре йолча саго вайга ма чӀоагӀа машен хехке, эздел шоай дохаде яхац цо. Цхьа дехар да са кегийча нахага, шоаш дӀаарабовле, уйла е, Даьллахьа, са цӀен ер нийсделча, зулам нийсделча, мишта хургдар хьогӀ сона аьнна, цо уйла йой, цу кегийча наха, дий хьона, зулам хьалеладергдац. Цхьа дехар да са кегийча нахага. ХьоалчагӀа долаш, доацаш, боккъала Даьла духьа, дий хьона, вай наькъа тӀа, дий хьона, зулам ца леладар, вай наькъа тӀа машенаш сиха ца хехкар. Хьанз сюжете вай вошо белгалдир-кх вайна цу замелха бахача наха леладеш дола хӀама. Из хьоалчагӀа яхар тхьовра денз вайна юкъе этта хоза Ӏадат да из. Вай гаргара нах а, вайна безаш бола нах а новкъостий хьа а бийхе, цу фусам-даь гӀулакх дизза кхоачашде аьле, гӀорт дукха болаш ба нах. ХӀаьта наггахьа саг цу юкъе нийсвелча, из хьоалчагӀа, цу хьоалчагӀара гӀулакх кӀезига-дукха кегаду цо. ТӀаккха хӀанз шуга хаьттача, цу хьоалчагӀа дӀаводаш вола саг цу фусам-дас белгалваьккха, хьо гӀоргва, хьо гӀоргва, хьо гӀоргва аьнна. Цо белгалбаьха болаш бола нах дӀа а баха, вожаш шоашта да цу коа де дезаш дола гӀулакхага хьожа-хьожаш лаьттача, иштта нийса хургдарий из, иштта чӀоагӀа хургдарий из? Шоана фу хет цох? Со ГӀондалой Мухьмад ва йоагӀаргба, начальник отдела производственных отраслей города Малгобек, администрации города Малгобек. Хьажал, хӀанз Ӏа яхача тайпара нийса да из деррига а, сона ховчох, хьоалчагӀа мел долча метташка, замелха дӀаарабовлача хана, имамас аьле, цу хьоалчагӀа коа долча дас аьле, белгалъяьккхе, хьал ери машен мара яц шоана тхо гӀулакха йодаш. ДӀахо бараш тхо гӀулакха бац шоана, аьле, юха кегийча нахага дӀаоал, дӀахьеха ма лела аьле. Моттигаш нийслу, дӀаарабаьле, цхьаннахьа юха сайце из колонна ӀойоагӀача хана царна тӀехьа отт. Уж морг моттигаш шортта хул. ХӀанз наькъа дӀа-хьа долхача хана, ну, обычно вахт, ну, воскресенье дийнахьа ма хулий вай из хьоалчагӀа. Наькъа хьо дӀа-хьа водача хана бӀаргагу вайна из хьабоагӀаш бола замеш берригаш никъ дӀалоац цар. Шоай никъ лоац цар, то есть шоай полоса лоац цар, встречный бар дӀалоац цар. Юха аварийный ситуаци создавать ю цар. Уж морга моттигаш нийслу вайна. Юха опять юха дукха дийцад вай, юха, юха, юха дар фуд, дӀахьехар да-кх царга, дӀахьехар, дӀаяхар, дӀадувцар да-кх царга. Из хӀарчо ший цӀагӀара араволчунга дӀаала деза, ший цӀагӀара ший воӀ вале, веший воӀ вале дӀахьеха деза. Масса из дӀадувцар мара пайда хургбий йоах аьнна хет сона. Юха уллув ваьгӀа варгвац тахан, цхьа 20 шу стаж я са примерно машен лоалаш, машен со вагӀа. Са да уллув вагӀача хана цо сога, тахан со машен тӀа хайнача санна, иштта контролировать ву цо со цу наькъа. Юха иштта дӀахьехаш хилча, дӀадувцаш хилча, цхьа иштта нийса хургда аьнна хет сона. Опять цхьаькха а дар аз, из фото-видеофиксация. ЧӀоагӀа хӀанз цхьаболчарна цхьа новкъарле хет из, но дика хӀама я из, эшаш хӀама я из. Со Молбекера ва, цига цхьа перекрёсток я тха, из светофорное регулирование йолаш перекрёсток, имеется в виду, там с фото-видеофиксацией. Цигача метташка ший ха чакхъяллалца машен наггахьа ца воде, машен дехьа яллалца цигача метте. Юха уж морга моттигаш эшаш я вайна уж. Аравоалаш вола саг, наькъа аравоалаш вола саг, ший лораве веза цо, ший здоровье лорае еза, но цхьабакъда кхы наха цо дергдолаш дола зулам чӀоагӀа дагадала деза цу сага. Дала ма дахьал, цхьа хӀама хьаийккхача тӀехьа, хатар хьаийккхачул тӀехьагӀа, хьайдар хьайна ма дий хьона, наха дар халагӀа да-кх хьона, сона хилча, сона иштта хет цунах. Цхьа вопрос яр са, Ахьмад, хьога. Уж авареш еш бараш, цхьацца бола, сов дукха хьаькъал долча маӀа наха оалаш да из, кхалсаг машен чу ягӀаш хилча, маймал да из граната бе йоалаш. Тешам бац цох из вож аьле. Уж авареш еш кхалнах ба дукха е маӀа нах ба уж? Дела, из хаттар дала кийча лаьрхӀа со яр, Ахьмада, хьалха ялар хьо. Дала мукъалахь. Цхьа авари йоацаш кхалнах, нах лозабеш я авари яц вай. Из дукха чӀоагӀа лозабаь хӀама дац, кӀезига шовха бер бар. Еха мел ба цар, маӀача наха я авареш я, маӀа нах за рулём багӀаш хиннай. Машен лелаяра сабарагӀа лелаю. Бакъдар бакъдолча хила деза. Машенаш кхесташ байна бац сона кхалнах дӀаэтта. Ӏомае езаш тайпара, Ӏомаяь уж бокъонаш йолаш. Экзамен сдать де метте, сдать деш метте, МРЭО дӀатӀавахача саг ховргда хьона. 30 саг дӀачувахача, кхо саг маӀа саг я цу юкъе, воалле чакх. ДӀачуяха кхалнаха юкъе дӀачуваха цаӀ, шиъ эшац царех, еха мел цар затти ара йоах царех правила. Ӏомаяр да из. ТӀаккха корта бетташ лелаш хул дай лохаш, мичал йолтагера. Ӏом ца дайта, уж дай лела цар хьалха баьнна. Ӏохове, цхьан кӀира Ӏомадайта цунга из аьлча, кӀира компьютер ваьгӀа вожа саго, бӀаргаш дакъа лаьца даттеги уж экзамен. Тахан цу наькъа тӀа лелаш вола сага чӀоагӀа эшаш да из. ГӀулакхаш тӀара юкъе школа директора гӀонча я со, ЗаргӀнаькъан юси йоӀ я со, Рона. Аз хьоалчагӀах лаьца дувца безам бар са. Хьалха вай хьоалчагӀ деш хилча, воккхагӀа воша дӀавахача, шоллагӀа воша цӀагӀа Ӏер, гӀулакх деш воаллаш хулаш из. ВоккхагӀвар зӀамагӀа водаш. Киглаца из воде, шоллагӀвар гӀулакх де дезаш вар, кхоалагӀчо хьатӀадахьа дезар, хьатӀадахьар. ЙоӀ иштта дар. ЙоӀ йоккхагӀъяр, малх бола йоди, шоллагӀа йоӀ пхьегӀа езаш яр, захалашта гӀулакх де дезаш дар. ХӀанз вот 12 шу даьннар зӀамагӀа вод, 13 шу даьннар зӀамагӀа вод, 10 шу даьнна бер зӀамагӀа вод, 20 шу даьннар вод, сона гӀац хьона. ЦӀагӀара эггара зӀамагӀчунна хьалболабале зӀамагӀа болх вайна из. Из хургда вай из. Вай дӀа ца кхоача хӀама хургда из, хац сона. Да-нана раьза хилда. А ер бехке саг я, ер озахале йоӀ я, ер да воацаш я, ер нана йоацаш я. Сона нийса хетац из. ЗӀамагӀа ваха везар, ший боарам болаш, ший ха яьнна саг хила веза, оаш яхача тайпара. Вай фуннагӀа дувце, гӀалгӀай ма дий вай, вайнаха юкъе иштта латта хургда из. Найца а хьатӀакхет. Цунца новкъостий хул. Саг йоалаечун, зӀамсага новкъостий хул, арахьара хьатӀабетталуш. Цу дас аьннадале, имамас аьннадале, фуннагӀа вай яхе, цаӀ, шиъ, кхоъ машен хьа ца кхеташ юсац. ХӀаьта дӀабахача шоаш хоза. Хьалха мо из вай яхача тайпара, цу зӀамсаго аьннача тайпара, вай дӀахьалха доахе хьажал, хьалха тхо воккхагӀвар воккхагӀвар, зӀамагӀвар зӀамагӀвар, шоллагӀвар шоллагӀвар, иштта мара даха йиш яцар вай, иштта мара де йиш яцар аьлча, нийса хетар сона из. Но хӀанз дай-ноаноша фу ду, ер яха езаш я, укхун массайтта тысяч денна коч ийцай, фу йоах хац ийцай, укхун проката из ийцай, ер ца яхача ягӀац, ер дикагӀа машен чу хьа еза аьле дӀайохийт. Дала ма дахьал, тӀаккха из машен лозаяь хул, тӀакӀал тӀадаьнна хул, цаӀ мара доацаш хул из бер, да воацаш хул из, нана йоацаш хул из. ТӀаккха бала ма бий из, беций? Школе оаха болх беш, оаха дӀаяха ца безашка. Хьажал, шоай Даьла, пайхамар да, шоай дай ма бий шун, ноаной ма дий шун. Тхо шун шоллагӀа дола наной, дай ма дий тхо. Школе дукха ха ма йоаккхий оаш. Чудолхача хана лоралелаш, хьал. Наькъа тӀа ца доалаш, наькъа такхалги тӀа гӀолаш. Тхоашта тхочух хьехам бу оаха царна. ТӀаккха ГИБДД болхлой хьабоалабий царна? ГИБДД болхлой боалабу, ПДН йоалаю, геттара харцваьнначоа. ТӀаккха 700 хиллал бер тхоай школе да, тха 100, я из я тха беш, берий беш хьатӀа. Цу берий беша 97 даьннача хана хьо цига Ӏоэттача, хьо цец Ӏомаяь йиги. ӀочуйоагӀаш йола машен иштта нийсса Ӏочубодаш никъ ба из. Шофёр вах ца, шофёра хьалхашка бер даха. Пхи бутт баьнна хул, ийс бутт баьнна хул, шу даланза хул, уллув даха, ахаш хьаарадаьннад уж кура. Ахаш хьаарадаьд уж. Из машен соцаяь фу леладу Ӏа аьлча, машен са я, дезал са ба. Дала ма дахьал, дӀатӀакхийттачул тӀехьагӀа, бер Ӏодежачул тӀехьагӀа, цун мича хул из? Массанена бала ма хулий цох? ГӀулакхашта номер шиъ я тха школа. ЧӀоагӀа хила моттиг я. Ӏай хийла хьо ӀотӀаводаш хилча, цу машена оаш яхача тайпара бер ма дий из. ЦӀи я цун бер. Аз оал, воккха саг, воккха саг яхилга да из, бер яхилга бер да из. Цо хӀана даьд из оал, ай, бер да из. Непредсказуемый да из, бер деций. Хьона цу машена хьакӀал эккхадий хьо аьнна хеташ, цу наькъа тӀа сов из готта болаш, из никъ готта ба тха. Ши машен Ӏайхьа йодаш хилча, хьо цу такалга гӀолла дӀаводаш хилча, Даьла, из машен хьахьокхалургья хьо аьнна, иззал хеташ хила Ӏайхьа дехьавала везаш хул цига. Уж бераш чӀоагӀа лораде деза. Ӏа дувцар дӀахоза да аьнна хет? ХӀаа, дӀахоза да аьнна хет сона, даьшка, ноаношка дехар дора аз, хӀана аьлча со се я нана, фуннагӀа вай яхе, тахан вай цӀагӀа дӀадийцача, школе вай дийцача, массанахьа воаш дӀа мел кхаьчача, хьоалчагӀ деча дале, таьзет дале, вай дийцача, дӀаэца доацаш, иштта хӀалакхинна декъаза баьнна дезал бац вай, алхьамдулиллахӀ, вай уж боацаш. Дала ший иманца верзаболба вай дезал, бусалба мел вола саг. Цхьаккха да-нана цу дезала ӀотӀахьажаеш, цхьа ди ма доагӀа, цхьан наьнага, даьга. АллахӀа Дала ший дикадар долда вайна. Даьла раьза хилва. Эсет, ши дош добавить де дар аз, мехкарий удбеш, дӀа мишта даьккхар вай маӀа нах. Даьллахьи, дукха хӀама карам да вай маӀа нах. Каждый чу са цӀагӀара хӀаьта вета чакхдаргдар ер яхаш. Даьллахьи, вай маӀа нах чӀоагӀа хуле, тхо юха-м довргда, тхогара доал дӀадоаккхий, къамаьл дац. Замел ца бохте, даь-воша вале, да, цо аьннача тайпара да вале, тхона тӀехьа даьнна-м доагӀаргдац шо, е тха нускал доаладе, шо даьхка дац аьнна, чудоаладергда оаха тхоай нускал. Укх коара Ӏоара ма довлалаш, раьза воацаш вар аьлча, хезад сона иштта оалаш, Даьллахьа, юха-м бовргба, дикка да оале. Лайча хьадоалаш хӀамаш да. Къамаьл дац, даьна лайча ворда етта йоах. Цудухьа бакъахьа да-кх шо дерригаш орцагӀа даьнна. Со Долакхартара Кулбужнаькъан Батырбик ва, юкъерча номер шиъ йолча школе болх беш ва. ТӀаккха хӀанзалца укх чу вай мел дийца долаш дола хӀама, цхьа вайна новкъа децаре, цхьа вайна из хала ца хетаре, цхьа бӀаргадайта, цхьа страшный из картина децаре, хӀанз вайна укхаза бӀаргадайнар, вай тахан иштта вӀашагӀкхетадар, хьахетарга дувцаргдацар. ТӀаккха укх чу багӀача новкъосташа ший-ший балха царна лаьца, ший-ший балха дакъа царна лаьца хӀамаш ма дийцадий укхаза. ТӀаккха со ва цу школе хьехархо ва со, «Основы безопасности жизнедеятельности» яхаш цхьа предмет я. Аз санна хьоайра аьлча, хӀанз укх чу багӀаш болча укх кегийча наха, ераш колледже багӀе, дукха ха йоацаш школера арабаьнна хургба ераш. ТӀаккха из предмет ца йовзаш хӀаьта хургбац ераш. Йовзаш дий шо из предмет? Из бархӀлагӀча классе денз царна тахан хьехаш я из предмет. Цу бархӀлагӀча классе денз царна цу тӀа латташ я уж дорожный знакаш латт цу тӀа. Цу тӀа «Правила дорожного движения» яхаш я, ший пункташ йолаш, ший хӀамаш долаш. С детства, зӀамига бер долча хана денз царна, вай из хьадоаккха мел хул, из бер хьастаьле, лисапет эций цунна, зӀамига машенилг эций цунна. Из уже транспортное средство лоархӀаш я велосипед. Из уже водитель лоархӀаш ва из. Цу хана хьаденз царна уж правилаш соблюдать де дезаш я. Мишта де дезаш я уж? Тахан вай коа-карт зӀамига бер лелача хана, из арадалар кхераш лорадой вай из? Хьадоаккха мел хул илиц доал вай из? ДоккхагӀа мел хул боккхача наькъа доал вай из? Из дӀа мел водача хана, воккхагӀа мел хулча хана, йоккха йола правилаш хьехаш, дӀа наькъа тӀа латтаргьяраш йовзаш, иштта цхьацца хӀама дӀахьехаш, хьехаш, хьакхебе безаш ба уж. Оаха школера даггара дӀаяхар, малагӀча чӀоагӀа гӀолла ваха веза, навстречу движению болча тротуара тӀа гӀолла гӀо, ӀотӀайоагӀаш йола машен хьайна бӀаргагургйолаш, цхьан тайпара машен ловза иккха хуле, цхьацца хӀама хуле, дӀавадда вӀаштӀехьдаргдолаш, цхьа хӀама хургдолаш, иштта дӀахьех оаха царга. Но в одностороннем порядке оаха хьийхадар аьнна пайда дац, аз тхьовра яхача тайпара цӀагӀара хьабаьхкача мара тхога хьакхачац из. Из цӀагӀара хьакхаччалца соблюдать де долаш, из хӀамаш ховргдолаш, цӀагӀа дӀахьеха деза царна. ЗӀамига болча хана денз царна дӀахьехаш, хьехаш, хьалкхебе беза уж. Диъ дена цхьа хӀама хьаэттача мара цун боарам хац вайна. Даьла лорадаь даларе закон, даьла хургдацар, леладергдацар. ХӀанз кегий нах хоза ладувгӀаш багӀа, усадьба лелача ара фу де да-м даьхад, ара машинаш латте хац, тхьовра ворда мехка яхача тайпара, ия багӀаш ба уж хехка-хехкаш. Лорадала деза, лорадала. Опять цу тӀа ӀотӀатохадар аз. Бийсан мичахьа лел цӀагӀара дезалхо. Цхьаннахьа болх беш вале, цхьа хӀама даккха вахав из, цхьа болх бе вахав из. Но из рабочий день йисте даьнначул тӀехьагӀа дӀахо малагӀа фу доаккхаш лелаш ва из? Мичахьа лелаш ва из? Мичахьа хехкаш я цо из машен? Цун уйла е еза аз-м, дукха бола бехк цӀагӀара даьй, ноаной, боккхагӀа болча вежарий бале, кхычар бале, цар ба яхаш. Со Барханой Ӏийса воӀ Урусхан яхаш ва, председатель молодёжи совета ва со Карабулаке. ЗӀамига гӀулакха цхьа вопрос ма дарий укхаза. Цу ответ лургдар аз. Тахан вай боккхий нах хьалхабаьнна дӀаболхача хана, дукха зийнад аз зӀамигашца юкъе нийсвенна. Боккхий нах или шо дӀагӀо аьле дӀаболх уж, зӀамигаш хьалхабаьлийта, или шоай хьалхабаьле дӀаболх уж царна. Тахан из къовсаш моттиг жимма йитан со сай, цу юкъе нийсвенна ва со, хьадаккхаш тара, там молодой хуле. И мишта со фу ала гӀерт, тахан хьалха машина, нускал чудагӀаш машина, боккхий нах хьалха этташ, тӀехьа боккхий нах шин машинаца эттачул тӀехьа, из моттиг хьаяккха цхьа саг хьожаргвац вай. Шортига ший правила лораеш хьалгӀоргда вай. Цу хӀаман хьажа дар аз боккхийча нахага. И тахан воскресенье, суббота хьадаьнначул тӀехьа Малар дохкаш ва тикаш, сотрудникаш царна массанена ховш ма йий из малар дохкаш. Цига чу Ӏоэтта цхьа сотрудник вайна вац, цун субботу из моттиг лораеш. Цу малар дӀаийца аьнна дӀачуводаш вола саг ший мана-мана ма хулий из. Цига чу хьатӀехьаваьнначул тӀехьагӀа наькъа тӀа хьатӀаваьле дӀавода из. Тахан тха школа йисте 100 метр яц из цу расстояние. Школа йисте дохкаш да из малар. Ӏаьдала из разрешени а енна латташ да из. Цига чу сотрудникаш лораеш яц из моттиг. Цу наькъа тӀа дӀатӀаваьле дӀаводача хана соц вай, из мана ва, фу даь ва хьожац вай. Хьажал, цу къаьркъа малар, цунах лаьца да аз. Укх шера 62 саг, 12-8 яхаш статья я управление транспортных средств в состоянии опьянения, къаьркъа мана. Освидетельствовать ваь 62 саг лаьцав. Отказаться даь от освидетельствования 88, 88 саг лаьцав къаьркъа мана. 43 саг, 43 человека, 43 саг за повторное управление аьнна. Уже шозза лаьца, е кхозза лаьца ба, царна уголовни статья йолаш, 264 прим. 1 яхаш. Уголовное дело возбудить, царна по уголовной статье болхаш, из материал суде дахе, суд йицан йоагӀаш йола таӀазар деш хилча, вай деш йола диъ тайпара да цар таӀазар дийкъа. Лишение свободы аьнна да, 2 шу, 3 шу тоха йиш йолаш. 200 тысяч, от 200 тысяч до 300 тысяч, 200 эзар сом тӀара 300 эзар сом тӀа кхаччалца штраф тоха йиш йолаш да. Обязательная работа яхаш ба, принудительная работа яхаш да. 280 часов, 300 часов уж болх. Тахан вай судаш ӀотӀаехкаш латтар массанена обязательная работа аьле, дӀа-те из чубохийта, из исполнять деш вай УФСИН службаш яц. Хьатоха царна на бумаге я цар уж. А дӀахо из исполнить деш ца хилча, шозза, пхезза лаьца ба. Пхезза уголовное дело, уже пхезза уголовное дело болхаш. Хьалуц дӀа а дела. Мегаш дац царна, из диъ даьккха, из декъалаш хилча царна доагӀаш дола таӀазар. Из принудительная, обязательная работа яхар со йитухаш. 200 тысяч штраф Ӏотилла цунна, 300 тысяч Ӏотилла цунна. Из уголовный. Значит, шозза долча хана лишение свободы, 2 шу ха Ӏотте вахийта. Кхы соцаргвеш шин шера наькъа тӀа дӀаваккхаргва вай из. ГАИ-с беш бола болх, ГАИ-с хьабаьчул тӀехьагӀа, из дӀахо бохабеш дӀабоахаш хилча, тӀаккха наха уже стимул хул цунах, ер мана волаш, лаьца волаш, укхун хӀама хиланзар аьле. Из хургдоацаш. А къаракъ дохкаш йола тикаш, шоай лицензеш йолаш, къаракъ эца вода, трезвый волаш дӀавода из. Цул тӀехьагӀа баха цхьанне бейт бале, цхьанне ахаш, царна или еш, дийнахьа сарца Ӏоэтта, цхьа саг лоравеш латта, экипаж Ӏоотта, лоатте вӀаштӀехьадац тха. Лоаттабар бар оаха хӀара тика яхе. Ну, Ӏооттабаьбар аьнна, хьона цунах хьабоалаш пайда боацаш, авари еш йола моттиг, очаг аварийности йолча метте, цига мара экипаж выделять де йиш йолаш хилац тха. Иштта цхьацца моттиг я цунах болх ца ховчоа аьнна, из кхетабе болаш яхац. Цига хӀана оттабу царна? Дийнахьа сарца тика лоравеш вай латташ хилча, ахча даьккха баьхка баьхкача, тӀаккха бувцаргба вай. Бакъ вац вай варги республике 300 гаишник ба. Сокращени еш, сокращени, хӀанз тӀехьарча хана цхьайтта саг кхы сократить ваьв вай. Цул хьалха где-то 50 саг кхы сократить ваьв вар вай, ГАИ болхлой. Тахан из наькъа дӀаоттабе вайга боацаш хилча, цхьан ГАИ, аз тхьовра яхар, цхьан ГАИ низ царна деррига вӀаштӀехьадаьд, цхьан, ну, ГАИ ший мог, ший низ ма кхоачаш, из болх хьабе беза, валлахӀи, къаракъ мара саг е встречный полоса ара воацар царна цхьа къахетам бе безаш бац. ХӀана аьлча, а къахетам бе дӀавахийтача, доккха зулам хьадаргда цо. Ахьмад, хӀанз Ӏа белгалдир-кх таьрахь масса саг лаьцав къаракъ мара. Цу юкъе бий хьогӀ корта болх бе мохаш кхы а ма йий вайна юкъе наркотический оалаш? Наркотический бараш цу юкъе болх. Болх? Болх. Наркотический опьянение оал цунах, уж алкогольное опьянение яле, шаккхе цу юкъе болхаш ба уж. ХӀанз зӀамагӀчарга лургда вай дош, шо машенашта дагӀаш хургда ма дий юкъ-юкъе. Шоана фу хет тахан кегийча наха машен хахкар, наькъа тӀара бокъо йовзаш, хӀанз шо наькъа тӀара бокъо йовзаш дий? Со Мурзабеков Зялмахи воӀ Насухь ва. Цхьацца хӀама ала безам бар са хӀанз. Наькъа тӀа арабаьнна лелаш бола кегий нах арабаьлча, сабарца хила дезарг. Сатем боацаш хул арабаьнна дӀаболхаш бола кегий нах, вешта кегий нах боацаш, вешта боккхагӀбараш хул ма хулий, арабаьнна болаш, сатем боацаш, хьалхашка цхьа йоккха машен нийсъелча, груз хӀама тӀа йолаш, хала йодаш ма хулий из, шортта йодаш машен хул из, тӀаккха цу тӀехьа нийсвенначул тӀехьагӀа дӀахьалхавала хӀама де гӀерташ а хул. Цу тӀехьа хӀанз сплошной лини йолаш часть хилча, цул дӀатӀехьа ца валлалца, цун шорттига тӀехьа дӀаваха веза, ховш ма дий из, правилаш ховш болчарна ховш долаш хӀама да из. ТӀаккха малар дохкаш йола тикаш а цох ала безам бар са, корта бохабеш йола хӀама хьарам я аьнна долаш ма дий вайна. ХӀанз из хӀама леладеш болча нахага дӀаала безам бар са, ма леладе из хӀама, хӀана аьлча АллахӀа хьарам даь хӀама да из, корта бохабеш йола хӀама малар, цу тӀа дӀатӀаверзар. Баркал. Баркал, Дала раьза хилва шо. ХӀанз вай программа чакхъяла гарга я, шоана массанена укхаза хьадаккхара, дакъа лацара Даьла раьза хилва. МоллагӀа долаш дола, харцахьа долаш дола хӀама, наькъа тӀара хатар хилда из, кхыдар хилда из, вайна юкъе хила тоам боацаш дола хӀамаш вайна юкъера Дала дӀадоахалда ший хьикматаца, ший къахетам дар. Вайна юкъе доаца а доацаш, хилча бакъ долаш дола хӀама вайна юкъе доаккхалда. Дала барт цхьа болба вай. Дала цхьан цхьоагӀон тӀа нийсдолда вай массавола саг. Хьамсара мехкахой, цу тӀа ерзаю оаха тхай программа. Ӏадика хийла шун, маьрша Ӏалда шо.